Siamai'r fuckers, strawberry shortcake yma, y chica flin, quirky-ish, Vicky Pollard at your service. Fawr o service o rili na di, achos fi jyst yn ramblo am flin am bethau sy'n cadw fi'n effro am 5 o'clock bora. Tydych chi, quirky bitches go iawn, yn rhochian chwrnu, yn fel, of course, yn ganolch eucalyptus essential oils. So, be sydd wedi bod yn dymlaen ar social media yn ddiweddar a be sydd wedi bod yn cadw i main girl MG yn effro. Officials have blamed a gender reveal party for one of several wildfires raging in the US state of California. Oh, for fuck's sake, yeah. Mae 50% chance mae'n mynd i fod yn hogyn, a mae 50% chance mae'n mynd i fod yn hogan. Os di'r fam yn gochan ar tad efo'r receding hairline, ffocin, mae'r chance go lew bod y chica bach mynd i gael ei eni efo'r receding hairline. A dwi'n i'm amdana chi, ond dwi ddim yn planio ar ddathlu receding hairline yn born baby fi de. Ffocin hell, mae eisiau rhyw fflamio, rhyw gongi, ia. Reit, be arall sy'n digwydd yn social media? Robots will soon be used to treat Alzheimer's patients. Robots? Robots? Oh, come on, ia. Mae cael beth metal i fyny dy dyn yn 20-something yn norm erbyn hyn. Ond, come on, peth lleia dwi'n heddi ar ôl gweithio ar hyd yn oes ydy chydig o human touch, a human hand i sychu'n hi ni. Reit, be arall sy'n digwydd ar social media? Is there life floating in the clouds of Venus? Astronomers detect living organisms floating in the clouds of planet Venus. Yr un stori, de. Poeni am bob arall heblaw ni, so nhw'n poeni llai ar beth sy'n ar Venus a mwy amdana ni. So well, beth ffordd i watch gyda fi am pris tu, rhyw sprog bach o alien. Fatha, dwch a pris taxis fi lawr i Chicago am dyn ni acrylics yn amlach, de. Iawn, Chiefs, os di social media yn mynd too much i chi, just trwch off, ia. Traed i fyny, relax, a just sbio ar lluniau neu fideos o fatha hwn, y ci y caff ma, just, lidel. Ia, anyway, over and out, gen i main girl, Mefus Gough.